Ya, hadiah nyang malam nyoe, itu hadiah. Itu ala kadar pada adik kita bersama, Adinda Jauhara Sahrani. Kepada adik Jauhara, gobnyan ka leubeh awai Allah, makanya, tapi gobnyan roh bak na peugöt dayah. Dalam usia beliau yang sangat dini, 22 buleuen sagai, hana trok 2 thon, neujak u dunia nyoe, bak umu gobnyan 22 buleuen, na lakée izin untuk neutunaikan janji gobnyan deungon Allah. Neukeubah dayah nyoe. Nyoe bak peugöt masjid nyoe roh nyan. Artinya na seudeukah-seudeukah nyan. Nanti manyak-manyak di rumoh na ureueng jok seudeukah gobnyan, atau nyang jak raya jok seudeukah. Bacut-bacut sapo, itu mantong udép droe. Karena gobnyan nyan seudeukah nyan, bak lôn ngon bak bunda. Di dudoe, tacok seudeukah nyan, tacok seudeukah gobnyan, lôn utang péng gobnyan. Sabab nyan geujok keu gobnyan lé ureueng, kon geujok keu lôn. Lôn utang bak gobnyan. Maka ka neumutang biasa aneuk droe teuh, hanjeuet jok, sabab geujok keu ureueng. Leubeh-leubeh tagob tacok desya teuh. Ilôn bayeue nyan. Lôn mutang péng gobnyan. Lôn bloe seumén watèe nyan inan masjid. Bloe seumén, bloe bata, bloe macam-macam. Na roh gobnyan bak peugöt masjid nyan. Meunan cit roh gobnyan bak peugöt dayah nyan. Nyang bak peugöt-peugöt bilék nyan, na péng gobnyan. Nyoe malam nyoe, gobnyan karena ka neupeuingat lé dewan guru, ka neupeuingat lé bunda, bahwa malam nyoe beliau geunap neuwoe Allah ka lhèe thon. Nyang pat kuburan nyan di samping masjid. Beureukat lé gobnyan. Hayeue lé gobnyan. Mungkin ureueng droen di antara ureueng droen na nyang gohlom trok dayah. Tapi watèe meuninggai beliau, ribuan manusia meusapat keunoe uroe Ulun. Uroe-uroe malam ureueng jak Samadiyah lagèe meuninggai ureueng rayeuk. Lapan uroe, lapan malam ureueng jak meudoa. Keu gobnyan. Han lheueh sampoe. Nyan balè, balè-balè nyang ka na nyan han lheueh. Ureueng geumé tika droe. Nah, karena na teupeu ramé-ramé hana patut nyoe masjid peunoh. Nah, masjid ka jeuet taseumayang watèe nyan, karena gobnyan ka na kuasa nyoe. Nah, suboh watèe lôn seumeubeuet nyan ka ék beuet tadi. Malam minggu na ék beuet tadi di balè. Nah, kalau jak seumeubeuet nyan ka teuka. Nah, dua orang. Nah, hana peugadoh-peugadoh. Nah, kon beuet teuh. Nah, oh, nyang baru pakai aja. Jadi, ureueng geuteupeue nyang bahwa han di teumpat, geumé tika, geuleueng di tanah. Inan ureueng Samadiyah tu. Berarti, Allah, keberkatan-keberkahan nyang na bak beliau, meuneuh cit lé Allah Taala keudroe, beliau lebih duluan pulang menemui kita di alam syurga. Jadi dalam doa, meureumpok dan gobnyan. Gobnyan ka jaminan tamong syurga. Geujamin lé Allah. Ka neujamin lé Allah, neujamin lé Nabi. Pakon meuninggai gobnyan dalam usia manyak. Hana meureumpok ngon geutanyoe inoe dalam dunia. Tameudoa bak Allah. Beukeudui geutanyoe deungon watèe trok di lam padang. Hubungan beuyakin, beuikhlas, malam nyoe tunjuk hadiah kepada beliau. Nyoe maté lôn bloe-bloe bajèe uroe raya keu ureueng droe, geulantoe lôn bloe bajèe. Geulantoe lôn bloe bajèe, geulantoe lôn bloe keu siapa, lôn niet lagi. Baik gainan ataupun niaga. Karena kita tak ada lagi bajèe lagi. Apa nak perlu lagi buat tengok je, tengok je. Jadi, ka trok dalam alam droe, ke alam yang abadi. Ya, tameudoa Allah, hingga waktu kiamat, beukeureumpok tanyoe di Allah Taala dengan beliau, ya, beukeureumpok tanyoe dengan Rasulullah, beukeureumpok dengan ahli-ahli syurga, beumeureumpok syafaat daripada baginda Nabi, beumeureumpok syafaat daripada penduduk ahli syurga nyang ka neujaminan tamong syurga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, amin ya rabbal alamin.